Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ ruac mi bi kɔn a liŋ kɛ nhiam mɛn walɛ cäŋ kä 4 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Jɔw banɛ liŋ gua̱a̱th mɛ ɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO. Kɛ kui̱ cɛ ca kuany ɛ la kuäär. Tëëkɛ jɔw mi ca ku lat gua̱a̱th mɛ Kiir Mayardit. President Kiir Mayardit cɛ ciek ɛn pay kuany ɛ la Minister of Health, Sarah Claytorial, ciekɛ ca kuany ɛ la kuäär puɔl pua̱ny kiɛ kuäär duël wal. Cɛ jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n wä ji̱k diaal kɔn tin tuɔɔk kä pual pua̱ny. Jua̱th ɛn kɔn tin ca wi̱c ca jɛ däk. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bikɛ rialikä kɛn diaal. Jɔw mëë bëë kɛ kɔr kä mëë ca ciekɛ cual kɛ mëë Sarah Claytor ca jɛ ka̱m kuäär, ɛ cɛ lat cɛ jɛ tok kä office dɛ rɛy wec kä Juba kɛ cäŋ kä 3. Kɛ jɔw mi ca lat ɛ kuäär ni Kiir Mayardit, cɛ lat ɣöö nɛnɛ ɛ la Minister of Health ɛn pay kuany ɣöö bɛ lät kɛ ɣöö bɛ cieŋ diaal tin bɛc bɛ̈ɛ̈c tin jɛ kɛ duël wal bɛ kɛ rialikä ce̱tkɛ jua̱th in kɔn in ka̱p kɛ naath. Sarah kuanykɛ jɛ kɛ juɔk i̱ pay wä kä cɛ ram mi cɔal kɛ Yolanda Awel Deng cɛ jɛ woc. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn ciekɛ pay kuanyä mi cɔal kɛ Sarah Claytor, jɛn pay kuany kɛ juɔk i̱ pay wä. Ɛn position in da̱a̱n ɛn ca kulɛ ka̱mɛ ɛ duŋ ciekɛ cɔal kɛ Yolanda Awel Deng. Yolanda Awel Deng juɔc kɛ jɛ nikɛ pay rɛw. Cu Kiir Mayardit ɛ juɔc ɛn ciekɛ mɔ kä cua position cua ɛ päl inɔnɔ lo ɛ vacant ni jɛn thilɛ ram di thi̱n ɛ lo tɛɛ lɔr ɛ baŋ nɔ. Miss Deng jɛn juɔc kɛ jɛ kɛ kui̱ political dispute. Wa kɛn cikɛ gaak kɛnɛ Kiir inɔnɔ. Wa mɔ woc kɛ jɛ ɣöö jɛn ɛ ram kɛl kä kumɛ SPLA-IO ca cu woc. Gua̱a̱th ëëdan ëë woc Kiir Mayardit thi̱n mëë woc ɛn iti kɔn ti la ji̱ SPLA-IO. Ɛ ciekɛ mɔ cɛ jɛ cu woc inɔ. Ɛn ciekɛ pay kuanyɛ bä ram kɛl kä SPLA-IO. Gua̱a̱th ëëdan ëë ca jɛ woc ɛn ciek ɛmɔ, ciekɛ cɔal kɛ Yolanda Awel Deng, cu rual mi di̱i̱t lo̱ŋ cu tuɔɔk kä cu Doctor Riek Machar cu kɛ jiök ɛn ɣöö mi ci lat ɛ cɛ gɔaa kɛ ɣöö dee nɛy consult, dee nɛy la lär ɛn ɣöö woc randa, ci randa ci jɛ dee woc baŋ. Ɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ti ciek mɔ thi̱n ca cu päl baŋ inɔnɔ ɛnɔ. Kɛ ɣöö ci situation cɛ rɔɔdɛ rep gua̱a̱th ëë ba Doctor Riek Machar kulɛ yiɛn kɛ jɛ, ɛ ti rɔɔl tekɛ thi̱n, ɛ ŋot ɛ ka̱n Doctor Riek Machar yiɛn, ɛ thilɛ ko̱r mi ci ni tuɔɔk kä Nasir kam jiɛc ɛn Bor kɛnɛ SSPDF, ti rɔɔl tekɛ thi̱n, ɛ kamdiɛn kɛnɛ Kiir Mayardit. Nɔmɔ cɛ rɔ tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë woc kɛ naath kä Western Equatoria. Mëë ca Futuyo ca jɛ woc kä jɛ la governor rɔni ɛnɔ. Ɛn nɔmɔ cɛ cua riɛk mi di̱i̱t lo̱ŋ kamdiɛn. Ɛ nikɛ gua̱a̱th ëëdan kɛ pay rɔ cu kɛn thil ram ca kuany, ɛ raan kuay lɛ nyɔk mi kuany kɛ jɛ kɛ juɔk ëë pay wä. Kä wa kuany kɛ jɛ kɛ te rut mi cɔal kɛ Par Kuol ɛn pay kuany ɛ la interim chairman. Min ci rɔɔdɛ kuany ɛ lo̱o̱ jɛ ramdan ɛn ku lät kɛ gua̱a̱r Riek Machar. Ci kɛ jɔw ëë cia liŋ ɛ jɛn cɛ Doctor Riek Machar cɛ jɛ woc. Kä ca jɛ bi nyɔk ɛ kuëth juɛr ɛn ɣöö mi ci lat ɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ci kumɛ SPLA-IO ci jɛ dee min joc. Ji̱n ca ji̱ ka̱p cuɔ̱ŋ kä SPLA-IO kɛ kui̱c ɛmɔ ci lät la raan SPLA-IO. Jɛn jɔw ëë ca lat ɛn ɛmɔ. Government duŋ South Sudan, gua̱a̱th ɛmɔ cɛ Doctor Riek Machar cɛ jɛ guany ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ tet kä ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kä Nasir. So nɔmɔ jɛn kä rik tëë kɔn ɛ ci tuɔɔk. Nɔmɔ cɛ rual mi di̱i̱t cɛ jɛ nööŋ, kä cu Doctor Riek Machar cuɛ cu yiɛn. Gua̱a̱th ëë ca General Majur Dak ca jɛ näk thi̱n ɛnɔnɔ kɛ crossfire ëëdan ɛ ci tuɔɔk kam Nuer White Army kɛnɛ SSPDF. Gua̱a̱th ëë jɛn wëë rɛy riɛny nhial kä cu nɛɛk kɛ tëë kɔn tëë ci duɔth. Kɛ lukdiɛn kɛ jɛn ɣöö dee Majur Dak dɛr ɛ jiɛn cu kɛn ma cu yɔ̱t kä jɛn wä ko̱r thi̱n ɛn nɔmɔ. Cua Majur Dak cua yu näk ɛ dɛr ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Nɔmɔ jɛn ëëdan ɛ cot ɛ la̱a̱t. Stephen Par Kuol kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca Doctor Riek Machar mëë ca jɛ yiɛn. Cuɛ go̱r ɛn ɣöö jɛn bi rɔɔdɛ kuany ɛ la kuäär, ɛ la interim SPLA-IO chairman. Nɛmɛ mi ca kɔn la̱t ni wal bä, Taban Deng Gai kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Wa ci surprise ɛn ɣöö dee kɛn Doctor Riek Machar dee kɛn woc kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n ɛ go̱r Kiir Mayardit. Wa jɛn wec cikɛ mat kɛn Kiir Mayardit ɛn puɔ̱nydɛ wi̱cdɛ cɔal kɛn Par Kuol ɛnɔnɔ. Kɛ kɔr juɔk mëë pay wec ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn Par Kuol ci kɛn woc, ci kɛn jiök ɛn ɣöö ci ji̱ randa, ji̱n ci defect kiɛ ci thiay. Ɛn täämɛ ɛn mi lät Par Kuol ɛ, cɛ lät kɛ kui̱ SPLA-IO. Cäŋ mi lar jɛn ɣöö i̱ ŋot ɛ la SPLA-IO chairman, jɛn ca jɛ woc already. Ɛ buɔ̱m wecni jɛn kiɛ Kiir Mayardit jakä kɔ bi tɔ̱tɔ̱ bikɛ lät. Kɛ ti kɛn mi la duŋ SPLM-IO, cu Kiir Mayardit cu ciek ɛmɔ cu jɛ kuany. Ɛ la jɛn go̱o̱n ɣöö ku boost ni wi̱cdɛ cɔal kɛ mɛ Par Kuol ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö ba raan ba jɛ kuany. Kä ci jɛ luɔtdɛ. Nɛmɛ ca jɛ nhɔk ɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛn täämɛ ca ciek ɛmɔ ca jɛ direct Kiir Mayardit ɛn ɣöö jaŋ puɔl pua̱ny kɛ ɣöö bɛ te wanɔ. Jua̱th diaal ɛn kɔn tin bɛc, tin kɔn ɛn ca lät kɛ kui̱ puɔl pua̱ny kä Minister of Health. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bikɛ woc kɛn diaal tin jiäk tin kɔn tin ci gɔw. Kä jaŋ ni ti gɔw kä ɣöö bakɛ la̱t. Jɛn ciek ɛmɛ ca kuany ɔni, la kuäär dan ɛn kä puɔl pua̱ny kä Minister of Health, Sarah Claytor. Jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Jɛn ca jɛ ka̱m kɔm already. A ti Par Kuol tëë thi̱n, bia te mal.